Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuluçka makinesi projemizin yapım aşamaları devam ediyor. Yine ilk videomdaki kutuyu kullandım. Camı hazır. Bunu ben yapıştırmıştım. Şimdi öncelikle bu kutu beklemekten paslanmış. İçine böyle çivi falan malzemeler koymuşuz. Kötü olmuş. O yüzden bunun içini zaten kaplayacağım. Alüminyum folyo kaplayacağım. Önce hafif ince bir zımpara atacağım buna temizlemek için. Yine dışına ya kaplama ya da boya olacak. Ya bunu belki de hiç dışına bir şey yapmadan kullanırım. Bu sefer gelişim yolunu hazır aldım. Geçenkinde kendim yapmıştım. Bu seferki projemde daha profesyonel çalıştığımı söyleyebilirim. Buhar makinesi falan aldım. 129'lu bıldırıcın için 129 bıldırıcın kapasiteli makine oluyor. 54 tane de tavuk alır. Yani tavuk yumurtası alır. Bunu iki katlı da yapabiliriz ama bunda yüksekliği az olduğu için iki katlı da fazla randıman vereceğini sanmıyorum. Hiç riske gerek yok. İki katlıya çevirecek olursam bunu azıcık şuradan şöyle yükseltirim köpükle. Ama öyle bir düşüncem yok şu an. İki katlı için ayrı bir kabin yapasım var. İlk videomda buna MDF'den ahşap kapak yapmıştım. Şimdi biraz araştırdım. Ahşabın nemi emdiğini söylediler. O yüzden bu köpüğün aynısından aldım ama biraz daha ince. Ondan kapak yapacağım buna. Sonra arkadaşlar fanı şu şekilde koyacağım. Fan şu şekilde duracak. Böyle çap bir şekilde. Altına da ampuller bu şekilde duracak. Böyle. Üstten ısınan hava üstten gelen hava altta ısınan havayı üfleyecek. Yani bu sefer üstten vereceğiz. Ayrıca şuradan mesela fan böyle duruyorsa eğer fanın şu arkasından kurşun kalemle delik açacağım. Dışarıdan temiz hava alacak. İçeriye temiz hava verecek. Ayrıca tam karşısına da pis hava çıkış deliği açacağım. Dışarıdaki temiz havayı alacak. İçerideki pis havayı dışarı atacak. Ayrıca benim bu camda şuralarda havalandırma delikleri var. Kamerada görünmüyor ama var. Evet bunlar. Bunun gibi delikler var. Üst kapaktan da bir iki delik atacağım. İçeride oksijen sıkıntısı, zehirlenme sıkıntısı olmayacak. Sonra arkadaşlar dediğim gibi buhar makinesi aldım. Bu sefer içeriye su koymayacağım. Buhar makinesi girişini de fanın altından yapacağım. Buhar girişine. Şimdilik öyle düşünüyorum yani. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Takipte kalın. Abone olup takip ederseniz, beğenirseniz videoların devamı gelecek. Arduino ile kontrol ediyorum bildiğiniz gibi. Arduino işlerim bitti sayılır. Kartım yandı. Tekrar sipariş verdim. Ondan bu kadar uzun sürdü. 2 tane sensör kullanıyorum. Detaylı video gelecek zaten. Makineyi topladıktan sonra. Şimdi bir malzeme tanıma bilgisi gibi bir şey oldu. Bu arada tekrar söyleyeyim, bu viyol bıldırcın viyol olacak. Yanlış gelmiş kargoda. Bir de kırık gelmiş. Bunu görüştüm, değiştirecekler. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Abone olup beğenirseniz videolarımızın devamını görürsünüz. Teşekkürler.